Och mir stëmmen dëse Budget haut net mat. Éischtens ass kee richtegt Zil hei ze erkennen, wou d'Regierung hi wëll. Et gëtt kee wierkleche Plang, keen Zil, wou eist Land histeiert. Et ass och zweetens e Manktem u Courage festzestellen, well eigentlech ass et plus minus awer an der Kontinuitéit an et ass dat selwecht wéi dat, wat virdru schonn do war. De versprachene Wiessel ass net do. An drëttens hu mer erëm eng Kéier eng Situatioun och mat viraussiichtlech héijen Defiziter. Och dat fanne mer net seriö. D'Ausgabe sinn zu héich a si féieren zu ze vill Scholden an dat ass schlecht fir eist Land. Fir emol esou ze soen, dobausse weess keen esou richteg, fir wat dës Regierung elo genau steet a wat A wéifern si sech vun där virdrun differenzéiert? Wann een d'Leit freet, wat ass dann de grousse Projet vun dëser Regierung, da weess keen dorop ze äntwerten. Dat ass eng Feststellung. Här President, wann een e Budget opstellt, da mécht een dat jo fir gewëssen Ziler ze erreechen fir eist Land. An do muss een sech da froen hei, Wéi e Lëtzebuerg wëlle mir an Zukunft hunn an 10, 20 Joer? 2050 steet virun der Dier. Wéi e Land wëll dës Regierung an Zukunft? Wann ee Politik mécht, da muss een e Projet hunn, an deen een, un deen ee gleeft, un deem ee schafft, an da kann een d'Leit och matrappen. Dee Projet gëtt et hei net, oder op d'mannst huet nach kee vill dovun héieren. Et ass natierlech och méi einfach, sech net mat laangfristegen Iwwerleeungen ze beschäftegen a vu Joer zu Joer ze kucken an ze hoffen, datt et iergendwéi opgeet a genuch Leit zu hirem kommen. Dat ass méi einfach. Et ass och net alles schlecht an der Praxis an och net bei deem, wat dëst Joer geschitt ass. Dat muss ech och soen. Mir hu vill Projeten hei ënnerstëtzt, well se an déi richteg Richtung ginn. An och déi ganz Entlaaschtungen, déi elo gestëmmt gi sinn, fanne mir natierlech och de richtege Wee. An ech kommen och net heihinner, fir alles ze zerrappen, wat dës Regierung mécht a wat an dësem Budget steet. Ech kommen heihin, fir en Ausbléck ze ginn op dat, wat eis erwaart, Wa mir esou weidermaachen, wéi datt Dir dat net maacht, musse mir der dat maachen als adr. Well d'Leit wëlle gesinn, wou d'Rees higeet vun eisem Land, mëttelfristeg an och laangfristeg. Mir gesinn am Budget, et ginn alt Saachen an d'Lut. Dacks ass dat awer och ganz einfach duerch d'Inflatioun ze erklären, déi déi lescht Jore jo och héich war. Dat muss een och wëssen, dat ass jo eng logesch Konsequenz dovunner. D'Regierung gëtt dann och net nëmmen un den Zuele gemooss, déi mir hei am Budget presentéiert kruten. Eng Regierung gëtt bewäert un deem, wat dono erauskënnt, um Resultat, an dat spéitstens no fënnef Joer, also 2028. An et ass ewéi an der Schoul, Um Enn vum Joer kritt Dir vun eis Är Zensur. An déi Zensur, déi Bewäertung wäert d'ADR maachen, an da moosse mir, ob dës Regierung gutt geschafft huet oder schlecht geschafft huet. Mir wäerten dës Bewäertung unhand vu kloren Evaluatiounskritäre maachen, déi sech objektiv moosse loossen. Ganz kloer unhand vu Statistike wäerte mir da moossen, wéi d'Kafkraaft sech entwéckelt huet. Geet se erof, dann ass d'Regierung am Echec. Mir bewäerten d'Energiepräisser no 5 Joer. Ginn se weider erop, dann ass d'Regierung am Echec. Mir bewäerten, ob d'Kriminalitéit zeréckgeet. Bleift se esou héich, dann ass d'Regierung am Echec. Mir bewäerten, ob d'Verkéierssituatioun sech verbessert. Sti mir a 5 Joer nach weider am Stau, dann ass d'Politik vun der Regierung een Echec. Mir wäerte gesi wéi d'Situatioun an de Klinicken ass, an den Urgencen. Wa sech d'Situatioun net verbessert, dann ass d'Regierung am Echec. Mir wäerte gesinn, wéi eis Scholden sech entwéckelen. Maache mer nach weider esou héich Scholden, ëmmer méi, dann ass d'Regierung am Echec. Mir wäerte gesinn, ob weider esou vill Natur zerstéiert gëtt, ob verbaut gëtt. Ass dat de Fall, dann ass d'Regierung am Echec. Mir wäerte gesinn, ob d'Aarmut eropgaangen ass no 5 Joer oder erofgaangen ass. Geet d'Aarmut net zeréck, dann ass d'Regierung am Echec. Mir wäerte gesinn, ob nach ëmmer Lëtzebuerger mussen an d'Ausland plënneren, well si an hirem Land keng Wunneng fannen. Ass dat de Fall, dann ass d'Regierung am Echec. A mir wäerten natierlech och kucken, ob erëm méi Lëtzebuergesch geschwat gëtt oder manner. Wann et manner ass a weider zeréckgeet, dann ass d'Regierung am Echec. A mir wäerte gesinn, wéi d'Stellung vun der Famill an der Gesellschaft wäert sinn, wann d'Famill an hirer Roll an der Gesellschaft weider zeréckgedrängt gëtt, dann ass d'Regierung am Echec. Eist Zil ass, dass d'Liewensqualitéit erëm eropgeet. Ass dat net de Fall, dann huet d'Regierung versot. Als adr si mer iwwerzeegt, dass Lëtzebuerg vill méi kann, wéi dat, wat déi lescht Joren bruecht ginn ass. Mir kéinte vill méi wäit sinn als e Land, wat esou vill Moyenen huet. Do kéinte mir dat maachen. Elo hutt Dir nach 4 Joer Zäit an da gesi mer Äre Bilan mat all deene Punkten, déi ech grad opgelëscht hunn an nach villes weider. An dorobber wäert och d'Vollek Iech als Regierung bewäerten. A wa mir elo am Lycée wieren, da wiere mer elo no engem Joer Legislaturperiod, wiere mer esou ongeféier an engem Schouljoer no Allerhelljen an da géife mir Iech als Schüler roden, Leet mol eng Schëpp bäi, well soss gëtt et enk. Dir kënnt vläit een oder zwee Fächer kompenséieren, mee keng fënnef oder sechs.